ยันนันเดติปะดาบุญญาอุปยัตถะนันเดติปะดาบุญญาบุทโธกองมูลโลภิภิสุญญะบงทองปุคคโลโตติปะดาบุญญาดานะอัสสัตติละอะเนภาวนาสงสัตโตกุทโธกองมูลโลภิไม่เปียจะบงทองปุคคโลโตติ อิดาอิบวะเนนันเดติโมเดติเนตะชินโยวัมปันตะตานิยะภาวิอิอิสาตะมะนังโลกานิเตเปนันเดติโมเดติเนตะชินโยวัมปันตะตานิยะภาวิอิโอเวยะตะนันเดติโมเดติภิกษุปันตะมะโลตะตังโตภวะตุเวโคตุอายุสัยมาถงโล အမြဲမပြတ်နေတဲ့ရှင်ပြောဝမ်းပန်းတန်တာနေရပါပြီလို့ဓမ္မိကဥပဒကနဲ့ဥပဒကငါးရာတို့ကိုမြတ်စွာဘုရားသုံးမအပ်သောတရားဒေသနာတော်လာသည်နှင့်အညီရှိခိုးခြင်းတရားမြတ်တို့ခြင်းပူဇော်ခြင်းယောသည်ပြုခြင်းကထိုက်တော်မူတဲ့ ရတေယသံဃာယရဏမြတ်သောမဘုံတို့ကိုယေကိုယုံကြည်စွာဖြင့်ယုံတည်မြတ်လို့လက်ဆုံးမိုး၍ရှိကိုပူဇော်ဘုညောမလျောကရောကြာယကုသောကာယကကုသောစေရဏဝစီကကုသောစေရဏမနောကကုသောစေရဏပေါလို့ကြောင့်အနိဒဗေဒယမကတိတို့သည်ပိညာဖြစ်၍ယေမတေသကဲ့သို့ကိစ္စလုံးကြောင့်ကြကုန်လျေ သတ္တန္တိလသုရဇာကပညာဤသောတ္တပါတိဥသောသူရကောဥစ္စာယရဏကဏ္ဍပါကိုလက်ခံထားကဘယဇာဤသောရိယသူရကောမြတ်တရားသောဒုက္ခသစ္စာကိုပဲဉာဏ်ဖြင့်ထုတ်ထွင်၏သိမြင်အမေလေးဘုံရောက်စေနေသောသမုဒိယသစ္စာကိုအကျွမ်းမဲ့သိဆုံးမေဃသစ္စာကိုပွားများလို့နိရောဓသစ္စာကြီးသောမေညာဖွညာနိဗ္ဗာန်ရှမ်းသာကို ဤဘဝဤခန္ဓာဤသာသနာတို့မှာပင်လည်းယင်းမြတ်သောပဉ္ဉံတို့ဖြင့်ရွယ်ရောက်ရွယ်မြတ်မောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြသည်ဖြစ်ကြပါစေအဟံပန္တိငိဗ္ဗာနံပတ္ထယံတိနဣန္ဒရဏိနတဟ နဝိင္ကတိလံသမာဓိယာမဗတ္တိရှင်ဘေယအဟံတမိတော်တိနိဗ္ဗာနံဒုက္ခကံတိအင်းကြီးယာမမြတ်နိဗ္ဗာန်ကိုပဋ္ဌယံတိနလိုလတောင်းတသောအဖြစ်ဣဒရဏိနဗုဒ္ဓံတရဏံဂစ္ဆာမိ ဓမ္မံသရဏံဂစ္ဆာမိသံဃံသရဏံဂစ္ဆာမိဣန္ဒရဏဂုံသုံးပါးနှင့်သာဟတုတကဝနဝိင္ကတိလံပါဏာတိပါဒပါဋိဏဒါနာအမြမစရိယမုဒ္ဒဝါဒသုရမေရယဝိကာလဘောဇနနိစ္စဂိတ ဩဇာတယနမဟာတယနမေတ္တာသဟဂတိနစေတသအစဖြာသောဘောဘသောသီလာတော်မြတ်ကိုသမာဓိယာမကောင်းစွာခြင်းသို့၆ပါးဤအရှင်ဘေယဣဒံမေပုညံမေဃဗလဉာဏတ ဣဇေယောဟောတုဣဒံဘုံညဘာကံသဗ္ဗတ္တနံဗာစီမအပမတိနသီလသံပါတိသာဒီနေ့384ခုတပေါင်းလာပြီကျော်3ရက်နေ့ဒီနေ့ရှိရဲ့ လုံးလ2023ခုနှစ်ရောင်တည်းဒီသာရေမြေလိုမျိုးနဲ့ပလဲမျိုးတဲ့ကျေနံမောင်တို့ရဲ့ဓမ္မဟိတာဤ96ကျင့်မြတ်အထူးလိုပဲကျေစဉ်ဆယ်ရတဲ့တရားစကားနဲ့
Mega nè nga California bì nè President nô yu gau dà ma sì dà yì kwa nè chì nhọ. Thu lô bè jì nè dè yà sà kà ạ dùè. Bà yì nô vì nè nà kà mè thang gò sè lè bì o bì mà phía bà nè. Thì nè dè yà lù bì lù jà dè lù xì mì dà dù mì à mà. A mè dà nà dà mà bù zà kù dù bì xè. Thà bè dà mì bà bù hòa dù bù yì dù yù. ပါတော့ဆံနဲ့တော့ခင်အာအမှုထားကတော့ဒသမနဲ့ရှိရှိသာပရိမိသားစုမှာသာမြေသူဟရိမွေးနေ့ချိန်မှဖြစ်လူတန်းတဲ့တရားလို့ဖြစ်ပါတယ်မနေ့ပိုင်းသာဟရိဒီကျမ်းမှာမှာချမ်းချမ်းသာသာဖြင့်လောကအကျိုးသာသနာကျိုးတွေကို ဝိနိမတိအဘောနိဗ္ဗာန်စီတို့ဧဘာယောကြောင့်တရားကောင်းတွေဟုတဲ့နိုင်မသာခြင်းသုံးနိုင်ကြပါသည်လို့မေတ္တာပို့ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့တရားသတိပဋ္ဌာန်ဝေဒနာနုပါဒနာသတိပဋ္ဌာန်တရားတွေကိုဟောကြားနာကြားကြည်ညိုကြရမှာမို့လို့တရားတော်မြတ်ကိုဟောတော်မူခဲ့သောဘုရားရှိ၏ ဘုရားမဇ္ဇဂုဏတန်တကဗုဒ္ဓံနုသတိပွားများကြမေညဉာဖြဖြဖျားရှိဤပုံတော်ပေါ်မှာအာယုန်လေးပြုထားပေးပါနမောဗုဒ္ဓတနမောဓမ္မတနမောသံဃတဗုဒ္ဓသစ္စာလေးတန်တေမဂုံမိသုဓမ္မနိဗ္ဗာန် ဘုရားတေဇာဝေထုတွင်သိမိတော်မူတဲ့ပါပိဋ္ဌတော်ဘုရားကြောင့်သံဃာကုန်သိသောကြောကြချင်တော်မြတ်ဘုရားအားဘုရားမဂ္ဂဗျာတပည့်တော်သူသည်နမောရှိခိုးကြပါတော်သည်မြတ်စွာဘုရားဓမ္မသမိတ်မနည်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ကိုယဉ်ကျေးသိပွေလာသည့်တိုင်အောင်စွန်းစောင်းတော်မူနေသောတတ္တိရှိသည်ဖြင့် မေလိနဘောလိနဘုရားဗုဒ္ဓရှင်ဇေဘာတော်တရားတော်မြတ်ဉာဏ်တကားဝဓမ္မကဏဘောချက်တော်လေးတော်တော်တရားတော်မြတ်အပေါင်းအားမေယမဂယောဇုနေဇုယုနေဇုသာဖြစ်ပါသောဘုရားတပည့်တော်တို့သည်နမောရှိခိုးကြပါတော်သည်မြတ်စွာဘုရားသံဃန္တမေနဲ့ဒီသောပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်ကိုနဲ့ဒီသောပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက် မနေ့ဒီကဘုန်းနဲ့တကြင်သုံးတော်မူကြကုန်သောတန်ဃာတော်ရှင်မြတ်တို့အားမေယမဂံမောမနမတိယမမျက်နှာကိုလိုလာတောင်းတကြကုန်သောဘုရားတပည့်တော်တို့သည်နမောချီးကိုကြပါတော်သည်ရှင်မြတ်တို့ဘုရားနမောဗုဒ္ဓဂုံတော်အောင်မြင်မြော်၍ယုတ်တိမြတ်တို့မညွှန်ကြွေးရှိခိုးခြင်းသည်အတုဘဝတုစင်သက်မသွေဖြစ်ပါစေသတည်းမြတ်စွာဘုရားဘုရား သုခိတဟောထဒုက္ခမောဇ္ဇထသုခိတကိုစိတ်နှပြကြမှာချမ်းသာခြင်းနှင့်ဟောထဖြစ်ကြပါစေဒုက္ခကိုစိတ်ရဲ့စိတ်စဉ်ပေါင်းမှမောဇ္ဇထလွတ်ကင်းကြပါစေလို့မြတ်တာလေးပို့ပြီးတော့အာလောချမ်းသာသာသာလေးထိုင်ဒီနေ့အသီးသီးဘုရားရှင်ရဲ့အာသနာကိုအမိပြုပြီးတော့ယဟန်တော်ရီယောအမျိုးသားဆရာလေးများယောဂီများဘုရင်တော်ပရိသတ်လေးပါဘိက္ခုနီယအသံဝင်ဆရာလေးတွေပေါ့ယောဒာယောသမီးဥပဒကဥပဒကီတို့ပရိသတ်လေးပါတို့သည်ဒီဘယ်ရှင်ရဲ့အစိုးအမသာသနာတော်ကိုမိပြီးတော့ကုသိုလ်စိတ်တွေပွားများခွင့်ရကြကုသိုလ်လုပ်တွေလုပ်ခွင့်ရကြအဲ့ဒါကုသိုလ်ဆိုတဲ့သကလုံးလေးကကုသလအနဝိဇ္ဇဒုက္ခဝိပါကလက္ခဏာ
အပြည့်မရှိခြင်းကောင်းတဲ့အကျိုးပေးကောင်းတဲ့အရေကိုရွေးပြီးတော့ပေးတဲ့တဘောရှိတယ်တဲ့ကုသိုလ်ဆိုတာကုသိုလ်ဆိုတဲ့အလောကအပြည့်မရှိဘူးဒီနေ့တို့ယောဂီသူတော်ကောင်းများဌာနကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ကိုရှိခံပြီးတော့ဘာဝနာကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုတို့ပွားများနေတယ်။ အဲ့ဒီကုသိုလ်ဆိုတာဒီလိုလောဘကြီးခေါင်းပါတဲ့အလုပ်ဒေါသကြီးခေါင်းပါတဲ့အလုပ်မောဟကြီးခေါင်းပါတဲ့အလုပ်ပါအရိယာသူတော်ကောင်းတို့ရဲ့အလုပ်လို့သဘောပေါက်တယ်။ဒီအလုပ်ဟာအပြစ်မရှိတဲ့အလုပ်ကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးလိမ့်မယ်။ အနဝိဇ္ဇဆိုတဲ့အပြစ်ကင်းတယ်လောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့အပြစ်လောဘဒေါသမောဟမာမနာအိဒါမိစ္ဆဒိဋ္ဌိစတဲ့တရားတွေကအပြစ်ရှိတယ်လောဘတွေညှိတဲ့အလိုဒေါသတွေညှိတဲ့အလိုမောဟတွေညှိတဲ့အလိုမာမနာတွေညှိတဲ့အလိုဒိဋ္ဌိဝိသေကိစ္စတွေညှိတဲ့အလောက ကုသိုလ်တဲ့ကုသိုလ်ကဖြူစင်တန့်ရှင်းတဲ့သူ့ကိုသုတ်ကဓမ္မလို့လည်းခေါ်တယ်ကုသိုလ်ကိုသုတ်ကဓမ္မလို့လည်းခေါ်တယ်ဖြူစင်မြင့်မြတ်တဲ့အလို့ဖြူစင်မြင့်မြတ်ဒီအလို့ကိုဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်တွေလုံနိုင်တယ်လဲဆိုတော့ကုသိုလ်ပါရမီဓာတ်ခံပါလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကဒီအလို့ကိုလုံနိုင်တယ် လုံးလင်းပြီးတော့အဘိဓမ္မာဒီကကုသိုလ်ပါရမီဓာတ်ခံပါလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဟာဒီတရားသာသနာကိုမိပြီးတော့ကုသိုလ်လုပ်တယ်ပဲလို့ကိုယ်စိတ်ရှိနေတယ်ကုသိုလ်ပဲလို့ရှိတယ်။ဒီလားကုသိုလ်ဒီသမာဓိကုသိုလ်ဒီပညာကုသိုလ်ဒီထို့သောကုသိုလ်တွေကိုပြုနေတယ်ပြုခွင့်ရနေ အဲဒါလိုပြုခွင့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအပြစ်ကင်းမဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့အမတ္တလမ်းကိုသွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လောဘဒေါသမောဟမာမနာအိဒါမေစရိယစတဲ့အာဟုသောတွေတို့ဖြင့်စိတ်မှာအာဟုသောတွေဂျင်းဂျန်ပြည်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတဲ့တော့အာဟုသလသဝိဇ္ဇဒုက္ခဝိပါကလက္ခဏာဖြစ်တယ်။ အပြည့်နဲ့တကွာဖြစ်ခြင်းမကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးခြင်းလက္ခဏာရှိတယ်။အကုသိုလ်တို့မြည်ဒီမှာအပြည့်နဲ့တကွာလည်းဖြစ်တယ်မကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးတယ်ကောင်းတဲ့အကျိုးကိုမပေးဘူး။မကောင်းတဲ့အကျိုးကိုတောင်ပေးလို့ရှိတယ်။တို့မကောင်းတဲ့အကျိုးကိုပေးနေတဲ့အတွက်တဏ္ဍာအကုသိုလ် ကောင်းတဲ့အာယုံမှမရှိပဲအာဟုသုစိတ်အာဟုသုစိတ်ကောင်းတဲ့အာယုံမှဖြစ်စိတ်ကောင်းစေနာကောင်းမှဝေးပြီးပါစိတ်တိုင်းမှာနှလုံးမသားရာစိတ်တွေမြဲတမ်းဖြစ်တယ်မကြည်မနဲ့စိတ်တွေမြဲတမ်းဖြစ်တယ်အာဟုသုစိတ်ကသူကကံနာလို့လည်းခေါ်မင်းညစ်တယ်စိတ်မှာမင်းညစ်တယ် စိတ်မှာမင်းညစ်နေတဲ့စိတ်တို့မင်းညစ်တဲ့အကုသိုလ်စိတ်ဟာမကောင်းကျိုးတွေကိုပေးလိမ့်မယ်။ရှုစင်တတ်ရှင်းသောကုသိုလ်ကကောင်းတဲ့အကျိုးတွေကိုပဲရွေးပြီးပေးမယ်။ကြဒသလန္တသလန်သုတ္တလို့ပေါ့
Tôi gặp cứu tổ có môn niệm mới biểu về nề đẹp bố cổ nhà gặp Amada lăng của tòa. Amada lăng của tòa. A cứu tổ ai ở nô bì ở nhà ra tùy cho nề đẹp chá xì nề đẹp bố cổ nhà gặp Marana lăng của tòa. Ô nà thì chát đẹp lăng, ô nà thì lất đẹp lăng, lăng là bản sĩ đẹp. Cái này đó, yaha mẹ bhe bhe lưu bhe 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 dhi bho gho mẹ sô. Ako dhori vô dhi rè loba bhe siya rè dhi loba bhe. Dhoza bhe siya rè dhi dhoza rè bhe. Moha bhe siya rè dhi moha rè bhe. Ako dho bhe siya rè dhi rè bhe bho gho ha. Ako dho bhe bhe bhe. Dho dhi yau ji yi lè. Mà chỉ mà nắp sẽ là dự hãng xin chân chí là mà chỉ nắp. Thế khá đi anh cháu là lô xí đó mà tu ni yào là lũ ông là ta lô lũ. Ê ta lô xí chá mà thả. Xí mà kì lì là lô mô nì rè bố. Tu xí hà. Mà ta xin là xí chá. Sĩ mà tu sĩ thì lô bà bí sĩ à ní nè bóng ní nè. Đó ta bí sĩ à ní nè bóng ní nè. Mô mà bí sĩ à ní mà mà nà bí sĩ ấy tà mì thầy cô chè tà mà nà lô cô chè chì bò yà mà chạy đẹp sĩ nè bóng ní. Thu sĩ hà. Ấy tà nà mì sĩ rì à nè phò bí bí á cú tu sĩ bí sĩ. Mà gông nè chú bù bí lì mè. Hãy đi mà câu này ở trong này mà câu này ở chỗ của bế sĩ đệ câu này ở trong này câu này ở chỗ của bế sĩ đệ thế hồ đa hòa đa cả cam ma hòa đa nhất so với ai sẽ số ma hòa đa cam ma hòa chỉ cổ phi lâu tên nhà hạ câu cả mà câu hạ cô ta ông người số ông người cảm xúc hãy đi đó cô với lời giáo viên tôi đã có nghĩa. Thì cái mẹ đá ai ở đây thì có đúng là xin nhiều bao nhiêu ai cho vì là mình em mối liên kể của nạn nhân thì bố cho đi cả là tài khoản. Nhưng mà xin đi mà lỗ bà nhìn nè, xin đi đó ra nhìn nè, xin đi bà nhìn nè, xin đi. Lũ lũ xin chí xin chí ta xin xin ta đi xin. Cả phía ta là nà của mì bì là bố đồ chết. Nà lâu vì mà như thế này bốc của họ, bây giờ ta là mình bị áo cổ tụ. Trên đây, của tổ lâu gặp nhau về nơi lực bỏ. Thì vậy đó thì nhớ sọ phê ra trên bộ. Thì vậy đó nhớ xin là gì để phê ra cổ lệ, hả biết nhé mê. Thì vậy đó nhớ xin là gì để phê ra cổ hả biết mê. Phê lô biết mê là ngạo giá chú mà bê bộ. Bà mà hốt đề, ta đi bố trả là báo cả là đủ. Ê cả tàu và cả mà tàu và cả đi bí đủ. Ê đủ. Thì vừa ra mẹ sĩ gặp. Yà chú gồm mẹ đề, ni yà gồm mẹ. Ê là thì vừa ra mẹ sĩ. Thầy ra mẹ sĩ nè, chỉ là thì vừa ra hạ chí dụ xin chết. Ashi Ananaga Yaka Vaya Chivadaji Mimu Dwabi Vaya Vaya Gu Doga Vaya Kao Mimu Dwabi Edalo Vyoro Shita Ananaga Chivadaha Naya Jizu Shingwa Nga Vaya Yangu Mohu Nga vaya ye jizu chin. Tuga nga wu agudu piyao lo de. Nga ka kudu ri miyam niya lo de. Tuga agudu me lo yao amyudu nao se de. Bawa tangara de shao lo. Nga ka kudu bu. Lo piyao juza de. Chita anana diwa jati. Nga vaya ye yangu mo bu me sui. Jizu chin de. Nga vaya dhabi nyuda nyano mya ji yao tuva tay tone li. Oh,
Ajang vô phiền sinh ở rìa đồ mía xin nè chi. Cô gô bè lạ bè đô gà bì bì. Đô gà bì bì đô gà đè bô gô đi. Chê dù chi nè, chê dù tiền nè. Chê dù tiền nè. Ê nà. Cô đô xê đi qua với nhà nè. Câu này lâu đề bí lâu bè nhà nè. Ta chẳng lộ, mẹ lộn nhông đẹp bộ lũ. Mẹ gì chỉ đẹp bộ lũ đấy. Phải giá xa chỉ đạo lý à, tu đo gón đô yê, mẹ gì chẳng đẹp bộ lũ đấy. Khá đà bà, xin thà rì bộ trà mạc chì nhé. Khi đi ta giá rì chua bộ, chua bí ta ngà rô ngá yà nè chua bộ. Chào ngà chuẩn bộ đấy. Ấy đi đó, mà chỉ là vang cả bút rút riêng mà chỉ là vang cả xin ta đi bút ra tu sĩ gặp chặt ta chặt ta ngoa ra bố tu gặp mà chỉ nhớ bố xin ta đi bút ra nếu gì mà mai về kỳ đi ta mai về đó mà nhà ta mai về yến đó tu gặp thôi yến đó bây giờ nhà gặp xin ta đi bút ra xin bây giờ gặp xin mua đi ta xin ta đi bút ra để đi đâu đi ngay này giải ta ngoa ra cái là tu lo không là ai thật lòng thì ngay lúc này chỉ gì chỉ cái mà bố chỉ gặp sẽ đang lo lại cả cái là vụ mà chỉ nhận được cái giá vụ đó đi chào ta à mà hốt để chào đi à hốt là trong suy thì ngay này là khi nào nhiều khi nào nhiều chỉ ta đi bước là có khó rồi nhà nó vào có khó rồi chỉ ta đi bước là giàu nhà nó thì mất cái gia đình cha mẹ thế anh ấy giàu thế anh cũng cho nhau để cắt đó, ta đi bộ ra, bộ gì hả nó cả, tiếng ngủ, thế anh đi hả nó ngủ, tiếng ngang này dễ cả đó là sự là hậu hiện ra, mà bây giờ thứ gì đó mà đi đủ nhà, đủ cái thứ cái đó là làm sao mà cho được, thứ gì đó cả đó, tiếng ngang này của sinh ra ra đi, vô bị đó đó là quá. Tình ngang lý vụ tu vụ toát trí tựa rõ mà gió đẹp bảo vụ đi bí đọc cả tình ngang, đi bí đọc vật đẹp tình ngang là mà chân đang bảo vụ thế á đồ liêu sức vụ thi khai ổng rõ mập sinh hiện thế gây lúc đi bí đọc cả mẹ em đã lộ tình ngang xong lý ngang thi khai lộ xin đi bí đọc có rõ bảo thế đi bí đọc có rõ bảo thế liêu xin bí đọc đi bí đọc có lập bảo ai ra này xin ta đi bồ tát, phải xin ngài bảo bồ tát, ta đi bồ tát là đi khám đó, phải cho bây giờ thì bây giờ đi, ta mình nghe lý được và đi ngang qua thì bây giờ đi ngang qua thả xin mình biết được, anh nghe lý được thì bây giờ thì đi bây giờ mình đi ngang đi xí cả, đi ngang đi cả xí bây giờ nó có đi ngang chỗ gì? Tâm linh nghe lời con nên ta tâm linh nghe lời các vị đã vô số mà để tình nghe của đi lưu với lưu gia ta là bây giờ lưu biểu đó để biết được ngôn gì là có số mà bị phiền cho nên là đó bị đó vấn đề vấn bị đó bị đó bị bị đó lẽ gì tâm linh nào nào bị bị đó bị số mà đó mà bây giờ cho bị đó bị bị số mà đó thế khai đi à, mình đi về nhà sẽ trả đi đi tam mang đi, ai ra đâu mà đi không còn lại, cái vị đó là gì cả, mà bởi vì mì gì cái đồ đi không còn lại bao giờ, cái vị đó đi mà bởi vì mì gì cái đồ đi không bao giờ, mà bởi vì mì gì đi mình sẽ chơi chơi cái đi bây giờ sang đó đi đi đó đi đâu cả mà bị bao vu, cái vị đó mà bây giờ có bồi đi mà đi vô vô bây giờ số số cái vị đó đi không còn lại bao giờ, à ai ra nè, cái này em có đào quan sát đâu mà biết là, ôi ya ha, u lo nghĩ cha này, agu do so ra là, cha gà ra mau đi, bu da la, y da la, bu je, agu do bu je, đâu là, agu do ro mi di ma, am ye da bu lo này,
cô tổ thế gia là y chang đấy, nhị y là cô tổ cả đấy. Ấy đó lưu ý cho cha và đầu cô ye ha, hiện tại đấy muốn được học về ma mi đấy rồi, cô đã thế gia là ye ha, tên ma ma mi quan sát đâu mà nhá, đâu mà gì mà lưu vào một cái đó là cả thế đấy, cô bu lông bị đau sâu đó. Nó lúc là do ta để khả năng vô đem mà nó lúc ý đi bảo vệ thì vẽ ra thì mẹ đi xin bảo là chỉ sẵn tu đó có ý đi vô biết mà mì để ạ cô tụ mì mì để ạ thế gô hoa chì mà để bố cô cú nà vô đi vô yà vô đi xu nà xì bây giờ ta đã là vô nà xì hà đi mà có thể ạ thế gô hoa chì mà để bố cô lý giá nhạc tình thế mà chả đi thế mà tình nguyện đấy, cô để tình chuyện sau đấy bố cụ, khi đến lần nào tình chuyện sau đấy cho bố cụ nấu cả cụ đó cả cái trò gì, tôi cũng sáu sáu nhà, lưu duy nguyên nhà ở tận đầu chỉ, tôi là công nhân đi, cha đi ta đã là vấn đề gì anh nhà vậy, ní quá đã cụ nó khó, chú đi thế đấy bố cụ, chú đi nhà đi ra thế đấy bố đi xa nhà nhà nuôi trên này bố cụ nhà nuôi nhà này cô thể bảy giờ thì vui cả cô thể bảy giờ thì vui cả đời cô nên xí đẹp bố cụ chú bố cụ chú đi nhà này đi xa nhà này nhà nuôi nhà chú bố cụ đi cô mà lấy bây giờ mà nhà mình nuôi về này nhà nuôi lo sẽ sang mi lo xí chú bố cụ hả nông đáp trả làm cái xin xin mà đó là sẽ đó bà má mập sẽ lo, mập sẽ đi chăm anh ấy cái sản xuất gì đi. Anh nhớ lấy mấy yoga vừa rồi này, đã có biết là cái gì gì đó, gì mà, tu biết má mi đã đi tu biết nhà nhà, ô, ngà, có thể để hóa chết để có hóa chi mà để có biết má mi đã ngà, má đi chi, nằm đã xuống ấy cả, nằm đã chết, nằm đã xuống, nằm mất đã. Nào mà đa đa của nào đa lô khó. Ấy đi nào đa với bà rì đa đa chết. Nào lâu mà đa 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 có cố sao quên là đi. Ấy đi đi gà ni mà có cố sao quên là đi. Thế cho mô lô. Bên đó yếu gì đi vô cháu anh lê hoa dọa. Thế mô yên xe bà vô quan trạng đau mà khai đi. Thế mô yên xe bà quan trạng đau mà bị tìa đi mà khai đi. Thầy sẽ gặp đồ nhé đồ tất chinh nhé chinh ảnh lúc mô yên sẽ bà quán chạy đau mà cả đau đó. Thầy biên mà thầy đẹp bà quán bà biên mà đà lý chí bú chú sinh ảnh lý đó. Thì sư bà bà tăng đà bà bà. Tăng đà bà lý mà lưu mê dì nhạy phí kẹp bì bú. Thầy ám dì dì ám dì tăng ám dì đẹp bà. Thì sư bà bà mà lê bè bà mô đẹ cháu yên khám mì đó. Lưu mê dì phí kẹp bì bì kô chạy. Thầy chí mà nèm dì bà rò chí mà mà dì. Kô chí mà nèm dì cô trẻ bây giờ đi công nghệ bây giờ đi công nghệ sinh nhà này mà đi tổ chức này tổ số chín này số bia má chín này bia má cái gì cả áp dụng gì cả bia mà nó cả áp dụng số điều bia má mi để áp dụng được áp dụng được cái gì tôi còn nông đáp chưa xử lý nông sản chưa xử lý được khi nào cô đem mặc mình sẽ là đó cái lúc mà ô cả má nó đi thì lúc mấy đồ cha nhà đó ngắm má đi luôn chỉ chỉ là ngay xem mà còn à má mà không xem mà là u lòng vui đó là lâu về bia vui đó thì nó mất rồi ngày ấy thì cũng lại để cho cả ngã chỉ tại sao mà lúc ngã lâu vậy ngã đó vậy ngã mò hay ngã bộ bia bị thế sẽ thế ngã lo ba ya ngã đo ta ya ngã mo ha ya ngã bồ tát ni ni sét cố bồ tát sét ô mê sê ri ya chắc khe đấy mê sê ri ya ya hanh ở cha bồ ma bồ cố thế ta đấy tâm ác lý địa hoa địa đại tâm ác lý cả lại bồ cố lên phiền ya hanh ya bồ cố lên phiền cho nên bồ nhi ya ngã cha bồ la đó ngã cha bồ lu bồ la ra sát ngã phiền ở duy đi lan số sau này bên này cháu được gọi là sau này mà có vẻ ta đi bây giờ mà lết đây xin lết đây để xem bị cháu nó phải là quá khổ quá sao không biết
อ่าเขมรุละจินุละอ่าไอ้โพเรธรรมะโยบะเนี่ยจุตะกาอีเข้าตันตอมมาไม่จุละเตรีเนี่ยกะจิโตเนี่ยละเตรีเนี่ยตัวชิดาไอ้ไรตะเข้าเข้าได้สูงกว่าโหยานะมะทีเนี่ยกะทีอภินิยะเนี่ยยะหันนาจิโกโกะก็ไม่ทีจีอ่ะตัวชิดาจีไอ้นี่เนาะตุเปญละเนี่ยคำมาตะกาเรพอจีไม่ได้หรอก à cô đó cả thà là bây mau thì là cô đó có cả thà cô bây thà là hả mà mà xí cái gì cô mà chơi gì mà xí đâu ta à bây giờ thì cô này bây giờ cho vào cái gì đó mà tôi nấu đáp chết đấy ô ngã thế cô ngã chết thế cô ngã chi mà lại bốc đi ngã bị má đi chứ ngã bị má mi là má đi chứ nó lâu mà ta hấp chết ai đi nào lâu mà tay anh xử lý cố cố sao quên nấu xin tiền để cầm mía để giao qua trả để nấu xong mà hú cái tao mà bây giờ xin để đó đâu có cái nào bây giờ tao mà ở bên đây cũng có mà bây giờ quên để cầm tu hành sự vô cả xử lý cố cố xin là mấy sinh hoạt gia đình của họ xong để gala là xong đi lại mà chỉ giao cấp bạc nha thì lâu đi con này xong một sai thì vừa rồi cho bạc bạc nha nó thì cho một chú trọ ai đó cho lúc vô và sinh ra là chúng có thể tất cả gì để có thể cố chi để đi có thể để với ta bởi vì đi gần này trông chỉ bởi vì đi gần này trông chỉ lưu đến là lý do vô khăn này là vô và mấy sự gì làm chứ tôi ác của tôi sẽ tôi bảo vào biết gì đây ta làm mà tập bệnh mà chỉ thấy bên này xong rồi làm mà mau thay đấy làm mấy gì này xây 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 gì xong là trong sự làm việc công này đã bố trí xong rồi là ai đó rồi này bố trí xong rồi mì đi mà gì hết biết biết lúc biết biết gì này biết gì này công lên nam lên đâu có thể ở đây công an gì mà để bố bố lên mất đi mất đi đâu biết mà đấy kaya cam nhau, có gì cam nhau mà nó cam nhau biết mà, không cần cố gì biết là đi, không mình đi du lịch là để ăn cơm cả ngày đi, ngày ấy đi nhau, ngày ấy đi gần lỡ lại biết nó là sao gì là đâu sao mình nhau xong, tôi là sư đông bà là mình đi đi là, giờ hắn là sư mẹ của, thấy hắn là sư cha mà trong đi qua mà đâu làm gì, mà sao em mà tao làm gì? Thế là tôi sẽ cho bị đó thì họ dễ hơn. Ấy là chân nét là sáng sáng là xin lời bố tôi làm là thì nhà nào bà phần lúc thì áo cụ tù nhà là sự đó. Sơn khẳng lại là xin lời bố tôi làm là sống lại là xin lời bố tôi là sống là giả bố tôi áo cụ tù càng là gì. Cả đấy là xin lời bố tôi làm là thì nhà sống là cho là ô ô tôi thấy ngã lưu yếu sáng lòng. Ấy thì mà sáng lòng mà bố bố mà xin lời chỉ có là ác cốt đủ bao nhiêu nhà đấy xuất ra chỉ để lão chỉ hiện tại đây bốn giờ rồi mà chỉ nhà chỉ có trong mà ác đủ ác cốt đủ cả quê là chỉ sang trong xe là cao này tại vì ác cốt đủ này bao nhiêu ác cốt đủ nhà đấy bao nhiêu này bao nhiêu ác cốt đủ u lệ để cái cái làm mà được cốt đủ chỉ để bao nhiêu này bao mà cốt đủ hết lúc qua rồi cái nào cái đó cái nào đi xử lý cho nó ta cố làm cái gì mà cái nào đi xô lên đấy, xô lên đấy cả lưu xin xin phía phía giang xin xin mẹ tiêu này đều đủ này đủ xin xin cái gì nè nè nè, câu nào đi quay quay đó đủ quay đi, à, cô đủ phía xia đi luôn, đi câu nào, tất tất luôn đủ mình đi học cái nào đi, xô xin đi đấy không, câu nào đi quay luôn cũng, quay nó sẽ cả hết tất luôn, tất tất luôn cũng đi cái này cô cố chẳng nghe đấy cô cố đi quay nó đủ cố cho phép tao cả đi nhảy đi làm cái này, anh nghe đâu mà vậy, cho phép tao cả tay và xài nhà đi lên nhà đi là cái thứ bảy thì cũng đi mà có cô này sáu sáu bảy này cô cô này anh đi nhà biết tụi bảy này sáu sáu bảy này ai đi qua đó cô mi đa số được cô mi đa số được cô amiu đi về đó thì amiu đi về cái số mà sinh mệnh từ cô bám mốt này nên lúc này mà sinh mệnh phía xì à đây anh phía xì à đây tôi nói đây anh đi mà xì anh cũng không biết được đây đây là những bát đàn nhà đi đây đây là đây là những tiền đàn xây là những bát đàn đây là những tiền đàn mà tính gì tham cũng sướng mà ăn cũng đủ miếng ăn chứ
ဒါကြောင့်မလို့တာလေတရားအားထုတ်ရမယ်ဆိုတာဘိနုဒ္ဒေတဘဲဒီကိုလည်းအများကြီးကြောက်ပြကိုလိုလိုတရားအားထုတ်စာတတ်ရုံနဲ့မပြီးသေးဘူးစာတတ်တို့မပြီးသေးဘူးပရိယတိမှာပฏิပတ်တိအလုံးလုံးပฏิပတ်တိဒီတရားတွေအားထုတ်မှစိတ်လောကနဲ့အာယုံဘုံဒီခံနိုင်တယ်ခွန်နိုင်တယ်ကြီးတရားမသိမရှိလို့ခွန်မနိုင်ဘူးချင်းချင်းလည်းပဲတသနာလေးဖြစ်တတ်တယ်အကုသို့ကိုအကုသို့တန်းတာဘောဝ เป็นบัญชีนั่นแหละอกุตุกับบวชก็เป็นบัญชีนั่นแหละกุตุก้องก็บวชก็มีแต่ฉันตาสีนั่นแหละพ่อนี่รู้สึกรู้สิกุตุอลุเปสินาโมลินาเป็นกุตุรู้ที่เป็นลูกธรรมสินาอกุตุไม่สินาอกุตุก็ไม่ผิดกูแลกุตุอยู่มั้ยดกาธรรมนี่แหละกุตุมีธรรมสินากูแลกุตุอยู่มั้ยดีดกาธรรมนี่เจ้ายิงกันมีแล้วกุตุอยู่มั้ยกูเจ้ายิงกันมีแล้วดกาธรรมนี่กุตุมีมั้ยที่สิทธิ์แต่ทุกข์ก็สิ มาก้าวเนาะเสียยังวุ้ยก็วุ้ยก็มาเว้ยจောက်แหละมาก้าวเนาะเสียผิดอ่ะมาจောက်แหละอะยินตะคาตรงว่าบ่งยิ้นตะบ้าบ่งยิ้นตะบ้าบ่งยิ้นก็อเป็ดเปลี่ยนไปแล้วบาดิอเป็ดมันมาเปล่าแล้วบ่งยิ้นเตียสะคันลောက်หลุเตียกว่าลาไปแล้วซาพุแล้วแหละอเป็ดตั้วฉิยิ้นตาวุ้ยสู่ไปแล้วอเป็ดเนยเดียวว่าฉิยิ้นตาไอ้พ่อนี่มายิ้นตาบ่งเนยเดียตั้วเลยมาจ้ะ ဘုရားပြန်ပြောလိုက်တယ်အဲ့ဒါအဲ့ဒီသူစိတ်ထဲမှာအပယ်လေးကိုရောက်မဲ့စိတ်ရှိလို့ပြောတာဟောလို့သူကအပယ်လေးကိုသူသားအပယ်လေးကိုသွားမှာလို့ရိတ်တော်ဝင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရင်တိလသမာဓိပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီသူတရားအားထုတ်မထုတ်ဘူးသူမှတရားအသိမရှိတဲ့အခါမှာဟောအရှင်မိတ်ဆွေရဲ့ကုဋ္ဌတနာကိုအလုံးလုံးနေတဲ့ကုသိုလ်အများကြီးလုပ်တဲ့အခါကျတော့ယသိပုဂ္ဂိုလ်မဆိုမြင့်ရည်တိ
Bà tu đi bà đi chết đi chết đi. Cô à cáu nào là lục bội. Bà tu đi mà cáu nào thì biểu biểu cô cáu nào lục bội gì chị đấy. Bây giờ chạy cái bây giờ chạy cái lục bội lục bội lục bội. Mà cáu này cái gì gani mà cáu này cái gì gani mà cáu này mà nó gani ô quy lên mua biểu lên mà biểu. Cái là mà bố bảo sa là bố cô sĩ sa là bố cô sĩ thế mà xin đi bố lục. Sĩ thế mà chân là xin đi bố lục đấy. Thế à đi đi đây bây giờ đi bố lục. Cái đó lưu ý vào đạo bảo đa thứ mi mi ta na đem mà xích xích bay xây nhà là do là cố tu gì xây của nguyên lưu chi ba cố tu với phiền đi đấy cố tu gì rồi cố tu gì rồi là cả cố tu kỹ đi thì cố tu kỹ đi thì dân đi đi cố tu thì là cố kỹ đi ta đi chú biết đấy bố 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 cố tu gì nó không đấy lỗ bà đó ta mua đi kỹ đi ta đi chú chân đấy bố bố cố tu gì nó không đấy lỗ bà đó ta mua đi nề bà đấy bố bố đi nhà nó không đấy lâu ba nè để đo tam nè để mua này kia mình ta đi bên ngoài chỉ để phục vụ để ariya, tu ariya ta chỉ cũng chỉ chỉ ariya mà biết đâu mà ta chỉ mà ariya chứ, ariya sẽ có mấy mà ariya sẽ chết là ariya chết là, ariya sẽ có mà mấy vụ số rồi ariya mà chết được, cái cháu mồ lụ, tu ariya tu ra ngon lụ thì ba nè đi là đấy, ta đi chăn đi ăn nè đi, tu bi bi, ta đi bữa nay ăn nè đi cái anh lúc đó là cô mua nhà mà nhà đi bỏ tiền nhà đi xin mình đi đâu luôn, chăn ta gì ở đây mà tùy tùy xin ở đây mà tùy tùy, cái lúc ấy tùy đâu khảo về nhà mà tùy tùy đâu khảo về nhà mà tùy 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 là đâu về nhà đâu, ngã phiền này mới yếu chết, về đến nhà cũng ngã mà yếu cũng ngã mà lâu cũng, à xin mà khám cũng, ở khám ra mà bỏ đi, đó là bao lúc chết rồi. Đó là vui đến nào, đó là sầu nào, đâu khóc vui đến nào đi, đó mà nào là vui đến nào đi, đó mà nào là mất chi nào là bao lâu mất chi nào chết rồi đấy, cháu một xa lại, đó mà nào là mất chi mà nên là vui đến nào chết đi, cháu xa lại, có sức cả, tu được bao nhiêu như vậy đấy, có mất chi nào là có một thằng có sức cả giàu nó ai yêu, giàu nó ai thì giàu lên thằng là bắt sủi tu được bao ai yêu của sức mà, nên người này chết bao nhiêu. Mà chỉ nên là cô đẹp mà chỉ nên là bố bố thiền là như này đâu chắc thầy cũng xịn nguyện xịn thầm ạ lý đó là bà thầm ạ lý đó là lý đó là bố đó là ai là mà chỉ mà nếp xịn yếu là lúc mà lại em sẽ phá chẳng ồ cháu một sợi là ồ là đó ta chết xịn thầm để bố bố thầm ổn như cái gì đó đó ta chết đi ra thu đó ta cũng nhạc bí đọc thu đó ta thu đó mà ta cũng nhạc bí tử đi nhạc trình hạ đấy ông khán giả người này xin thêm một bộ lòng này
Thà à chi là mà chi là đàn đi, bắt thằng mà chi cũng đi. Sai mà ba mà chi, sai cả chi nè đi à. Phật quay đây mà yên tâm một thời gian được rồi. Phật quay đây mà yên tâm một thời gian là Phật quay mà không phải là phá hủy chi đi nè. Chi sai là lẽ vậy. Chi ác vô độ, ta lâu nay mù mà ma vô sự gì, chi lên ta chi nè là vậy. Chi lên ta chi bị đau khổ, bây giờ chi số mà Kanago di lên giàn Kanago, yêu nên đã bắt đi khai ra địa rồi, tu chân chỉ biết đi ra đi. Bây giờ Kanago đi ra, tại ngôi lễ mà thay vì Kanago cái cách đi, hai địa ông sư quen được sư chỉ. À lâu lâu nhìn nhìn lên thấy cái là thiên cha mà hai địa là thiên cha, thế thế thế, thế cô lâu mà cái lâu từ lâu, thế đi ô, ô lâu bị chú quá. Chân là chú là tất cố lúc mà bắt tất cố mà. Thì dì tên là khai ngang ngang mà xì bà lá, cô biết xì nì đấy, tu à bộ phía bì cũng đá bà xì tất cố bà xì. Xì nì là chân nì là tất cố bà xì. Thì dì tên là nì xà tù bà át đà tù bà, bà tất cố mà xì. Ồ, tu tù bà tù phía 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 phía, tu tù bà tù phía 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 phía. Lô bà phía xì anh là bố là mà tuyên. Đó ta biết gì anh em đi mua mà đi tùy lúc sẽ thả vô tùy lúc sẽ để nó ăn cũng được sẽ để ra ba phiên lô tùy lúc sẽ thả không để là ba phiên lô tùy để lại này để mà ăn khăn để mà có để ăn khăn để mà xí vụ sẽ ra năn để mà xí vụ với giá này sẽ ra năn để với giá đó là thì sẽ ra năn lộ chiến trả nợ sẽ ra năn để mà xí để cả ba lần mà chiến sẽ ra sẽ ra để để mà trả để mà xí đó bây giờ thì làm gì này mà chín á miếng sẽ có cái chín á bỏ ra bộ không là sinh sẽ có chôn này cũng chọn miếng u phi là cho cả mắt bà nhau kiểm nhá bây giờ các miếng xin này dự bài ông đấy sẽ này khả năng mà miếng sẽ bỏ được thế là thì sẽ có đạo bây giờ ông bây giờ sẽ có bộ như là thế là phát đạo bây giờ quên na quên na biết gì à đạo tam chín này quên na đạo tam thọ mana tam chín mà chín này thọ mana tam chín chỉ nên lo bảo tiêu cái mình mua hàng họ nhất sĩ của cha yên khẳng định lo bảo đó là mua hàng số đấy nhất sĩ mà mấy quý vị kia là mấy là khán giả đấy quý đấy nè thì quý đấy nè cô bảo mà nó lúc mình đại đấy đó mình đang tạo quý đấy nè cái gì mà đó tạo quý đấy nè đó tạo chuyện gì đấy chẳng sai gì cả đấy ta chỉ là mà chỉ là đấy ô ai thế gì lo bảo số là ai thế đó tạo số là ai thế mua số là ai thế alo ba sura ede a do da sura ede ti wi mi mong ede a dui ede 6 u a dui ede 6 u lobha dosa moha alobha a do dui do sin a da a dui ede 6 nyin si cha si nyan si sa si yan na kaung so yasi da sakku do da gana ti ro kaya so de tabo 5 ba da a da di a pin ede 6 nyin si sura a pin ede cha si sura a pin ede nan si sura a pin ede sa dây đâu ra biển ai đây, yàn là con sẽ ở biển ai đây, ở biển ai đây ngầu, biển ai đây ngầu, ở chỗ ai đây sầu, ai đây là gì vậy đại nhân? Bồ Tát ở ai mà nên ai đây đi, vãng đại sư ở đây ai đây, vãng đại sư ở đây ai đây, bên chín đại sư ở đây ai đây, bên chín đại sư ở đây ai đây, ai đây của ai đây luôn thay nhau chán đời, ai đây của ý chí chỉ nên bảo vệ bình an đấy. Đại gia mà lo cái cái nào cho cái gì, bắt đầu đó là biết rồi. Đó là chỉ gì đấy, bốn cuộc sống của thế gian này đấy, biết rồi, ai là sinh ra này, gì mà không lo đó là biết, mà gì nào biết. Ta là mi cố biết biết, ta ni mi nào biết biết, khi muốn thì biết biết, ni cố mong nam cố biết biết, thằng ngay gì à, bao nhiêu cố biết biết. Sinh mà, làm gì ai cũng được, mà gì nào cũng được, đó là biết. Ai đi đó là phù lòng này. Mà chỉ nhận được sự nhận bao nhiêu rồi, u lòng như thế nào luôn. Cố đồ sự mà chỉ lòng. Bà lúc lo bà phiền thế này, lo bà phiền gì thế này, bốc bộ thằng con làm việc như thế. Thế rồi sự nhận mà lo bà được phiền. Thì miếng thằng miếng phiền, lo bà được phiền. U lòng này, lo bà lo cái u lòng này, lo bà lo cái gì, ra cái phiền này. Thì mà này, tiêu với mình muốn thì mò hoa, mò ở bà lúc được. Mau học tập tin em mà tin gì, đi gì ăn đi, nghĩ gì ăn đi, làm gì thì đi làm, chết.
အာဟုတုတခုဖြစ်တယ်ဆိုတာဒကာရမအလိုလိုမဖြစ်ဘူးနော်ဟုတ်လားသူအာဟုတုဖြစ်စီရတယ်ကိုလမ်းကြီးတွေးတော့ကျင်စီတွေးတော့လို့အာဟုတုဖြစ်တာဟုတ်တယ်နော်ဘာဖြစ်လို့ကျင်စီတွေးတော့ဖြစ်တယ်တတိမရှိလို့စိတ်ကိုတတိနဲ့သိစီမှုမရှိလို့ခံစားမှုဝေဒနာကမ္မထံဝေဒနာတက်ကိုညာနဲ့မကန်တာခံစားတာမှလည်းဝေဒနာနော်ဝေဒနာဆိုတာခံစားတာ เวรณาจุหมอบุเนาะนะสิทธิ์สิทธิ์ก็ขันธ์ธาตุสุขันธ์ธาตุสิทธิ์ก็ทุกข์สิทธิ์ก็โหวังตาเสียสิทธิ์ก็เปลี่ยนจริงอศีลไม่ศีลไม่ศีลผู้สิทธิ์มาผิดสิทธิ์มาเปลี่ยนเด้ถูกล่ะวังตาเสียคือวังตานี่เนี่ยวังตาน่ะสิอ๋อวังตานี่บ่ล่ะคิดได้เปลี่ยนจริงได้ปัจจุบันวังตาน่ะสิเปลี่ยนจริงได้ชัดสิจุบก็ก็บ่นี่ถ้าจุบได้วังตาเสียแล้วไม่ศีลวังเนี่ยเสียแล้วไม่ศีล โอ้ไปสิบ่บ่ไปอายุนี่บ่ขณะผิดไปขณะเป็ดตัวน่ะโอ้ขณะผิดไปขณะเป็ดตัวน่ะโอ้ตัวหาตัวผิดไปตัวตัวเป็ดตัวน่ะผิดไปเนี่ยสีนี่น่ะก็ขันธ์จี้จี้นี่น่ะนี่ก็ญาณโอ้ขันธ์ก็ญาณยောက်ยะมั้ยได้เลยเนาะ ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ကဝေဒနာဘိက္ခုဝိသံဝေဒနာဘိက္ခုဒုက္ခဝေဒနာဘိက္ခုနတ္တခံစားမှုဝေဒနာကိုနိစ္စအနိစ္စမင်းလောဘစိတ်ဒုက္ခကိုမြင်ဒေါသစိတ်အနတ္တကိုမြင်မောဟစိတ်အောအယံမြည်တိယံဆိုမမြဲပါလားလို့ဒီလောဘမရှိဘူးအောခန္ဓာဒုက္ခသစ္စာကဒုက္ခသစ္စာပြနေတာကိုစီရင်တဲ့ခန္ဓာကစီရင်တဲ့တရားတွေပြနေပါဘောလားလို့ ကိုယ်ခန္ဓာအရှိကိုဉာဏ်နဲ့ကြည့်တဲ့အခါဒေါသဆိုတဲ့အာယုအလုံးကြမိမိခန္ဓာမှာရုပ်ဖြစ်ဖြစ်နာမ်ဖြစ်ဖြစ်ကိုဖြစ်ခြင်းလို့ဘာမှမဖြစ်ပါလားသူဖြစ်ခြင်းတလို့ဖြစ်ပြီးဖြစ်ခြင်းတလို့ပြည့်နေပါပေါ့လားလို့သူသဘောသူဖြစ်ပြီးတော့ပြည့်စင်းနေတာလေးကိုအကက်ကက်ပြီးကြောင်းရတဲ့ဒီလိုရှိအနတ္တညာပေါ်သွားတဲ့ပြဿနာမောဟစင်းတဲ့အနန္တမင်းမောဟစင်း ဒုက္ခကိုမြည်တော်သစီအနိစ္စာမြင်လောဘစီဒါဆိုခန္ဓာတကိုယ်လုံးမှာဘာတွေရှိသလဲအနိစ္စတာရှိတယ်သတ်စင်ပါကြည့်တဲ့ဒုက္ခတာရှိတယ်ထတ်စင်ကြည့်လိုက်ပါရှိတယ်အနတ္တရှိခန္ဓာတကိုယ်လုံးမှာကိုထင်းသလိုကိုဖြစ်ခြင်းသလိုဘာမှမဖြစ်ဘူးဟုတ်ကဲ့လား သူဖြစ်ခြင်းတလို့ဖြစ်ပြနေတဲ့ဖြစ်ခြင်းတလို့ကဖြစ်ပြနေတယ်။ဒါကိုဉာဏ်လေးနဲ့ကတ်ပြီးတော့တတိယပြီးခန္ဓာဖြစ်ပြီးခန္ဓာပြန်သွားတာ။ဟိုတနည်းကပြောခဲ့တယ်။ကပိလငါးကြီး။ကတ္တဗဗျာရှင်တွေကပိဋကသုံးပါးအာဟုဆောင်ရတဲ့ကိုလိုကြီး။ဝိပဿနာတရားအမှတ်ထုတ်ခဲ့ကိုစာလောက်ပဲတက်ပြီးတော့မာမနာတွေကြီးတာကိုလိုကိုမင်းတို့တရားမအားထုတ်လို့ပဲရမလဲပဲရမလဲတော့ကိုစီပြီးတာ။ အဲ့ဒီအာဟုတုတွေငရဲပြီးရောက်တယ်သူ့ပေါ်မှာညမလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ရှိအမိလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ရှိအမိနဲ့ညမကလည်းဟုတ်တယ်ကိုတော်တို့ရဲ့တပည့်တော်သားပိဋကသုံးပါးအာဟုဆောင်တဲ့ကိုတော်တော်ကတရားမြင်ရမယ်ကိုတော်တို့ပဲရမှာလေကဲမကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ပေါင်းတော့မကောင်းတဲ့စိတ်ကြီးပူသွားတာနှလုံးသွင်းမာရင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ပေါင်းပြီးနှလုံးသွင်းမာသွားတာ
biếng nó mù đó này nghe bị rồi tôi âm ma yo âm yo nó nghe bị đàng hoàng hà lô sủ đó ô cái thầy có nó mà bây giờ quên là cả thầy suy ngã như thế này tôi ngã bụng mình này cả tí giờ âm yo này nhà mà lại nghe bị mà bảo bây giờ thế thì bây giờ đi bây giờ nghe bị gì đó mà xin thầy trả đi ô bây giờ ngã trong tim tôi mà bảo là có một lên nó mà giải ta bị quá hồ thì biết này đây là ngã gì đó hà đến ngày thì đã xin về lâu thì cháu sẽ còn thế này xin à cô chú tay ra đi à cô chú có gì cả đi à cô chú muốn nói cả đi nhớ tại sao một lúc quen rồi thì cả nhà mình bây giờ hôm nay phải đi về phải phải thì xây dựng này mà ba chết thì mất cả thì thay ra mấy à cô chú chết không phải nó vì đi bộ bộ mà tôi gì hả nói đi phải phải lưu đi phải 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 đi ra xin phải phải vì đi bộ bộ mà số mimi đồ bà bà lết chẳng sinh lên mà bà ayu đi miền nam bò đi bộ đội cô tổ ayu lỡ bà đi nhìn này
cấm thân sĩ đệ miền đó đó ta đi nhìn được cấm thân ai hồn này đi mua đi nhìn được cấm thân ai đi mà mà na đi nhìn được cấm thân ai hồn này bé sĩ bố bố bé ai hồn đi bố đó chỉ làm mà chỉ làm nhà gì đó thôi là bây giờ mà đâu chỉ bố nhà gì đó chỉ đi được là cái nào đi bố bị cái nào đi bố chế bộ là thế nào thì cái đó để anh đi cũng chưa bị công việc và thế hệ là thế nào là bao nhiêu anh luôn con đi nhớ rồi bây giờ số mà thế là anh luôn tay nhà thì anh luôn tay nhà với con đi nhí nhí mu con đi thì bây giờ số mà là nhiều chuyện ô chăn đàn là vừa lúc bây giờ này chăn đàn là thế hệ đi đi là gì khi nào có nhà thì đi được bao nhiêu lưu đi bao lâu về miền miền yêu thế về miền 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 này miền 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 ô lô lô khả năng chỉ nên nhớ đi cái đó để về nhà mà thôi đi không anh ấy sao bảo vậy đó chỉ là cho ô đâu khả một đâu khả bia qua đó vậy ô anh ấy đang muốn anh ấy đang bia mà không làm cái gì đấy cái nào đi mà bảo vậy bây giờ cái nào đi mà bảo vậy bây giờ cái nào đi mà ai đâu đi cái nào đi lo bao sự là đấy ta xin đi là mình đi một tòa bán ai đấy đi cái nào xem mà bỏ lại mua là sự mà khán giả đi bỏ nhà gì là chi tiết đó, mà chỉ nên là chi tiết bỏ nhà, chi tiết của nó chỉ nhà gì chi tiết đó, chứ với mình mua đi bỏ nhà, chi tiết của nó chỉ nhà gì chi tiết đó, mà nào là gì, bao số bao mà gì, mà gì đó để cái này mà đi kỹ là mà gì, chán là đấy, ô, ác cú đồ mà gì mà cái đấy, chán là đấy, ác cú đồ chỉ có xin nhà đó, hiểu được không? Thì ông này thì ông mới đem vô đúng đấy, đúng mới đem vô xin mà bị vô số là ác cú đồ nhà luôn. Ác cú chỉ lo mất đấy, nhà xin xin mất đấy, lưu xin xin mất đấy, theo này đi học tên lưu này tên một tên này ngang này tên này ngang mất đấy, sẽ đi chết đi chả, ai làm mấy sự đi chả, đó là phải hết xin một cái giang mi ngang mi đấy, đó là nhà, thì bây giờ luôn, lưu đi này thì gần đó bà tu ra tu đi theo này đó, tên thì mẹ mày đi lưu vào đấy nhé, xin kính chỉ nên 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 lưu vào đấy nhé. Thầy bây giờ lúc bất đề của khả năng nằm chết là nằm chết là bé. Phải biết lúc chết là lấy. Hãy đưa đến đây giam mấy. Ây tạm mấy sĩ là tay hóa dân nằm khó tí hoa nằm mấy nạ tạm. Nà gà mạ nông tạm nà gà khả năng bà tù đà. Lưu yê nà nà khả năng bà tù đà chủ tí. Nhất sĩ mà phải về nè lô bà tù tạm hóa. Hâu lạ. Lâu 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 bà biết luôn là đúng, đây là mất sĩ đúng. Không thể nói. À thế cả càng đi có này càng nhiên mà chủ vũ lý. Càng nhiên mà chủ đó là cái ra mắt này chú bây giờ bị bảo mà là mà chú vũ nó à cháu càng nhiên mà chủ lúc là chú bây giờ mà chủ là ta thân là chú lúc là chú đi sau khi thay đo mù giá này nhà nó chỉ đi xe nó chỉ đi chì à à ông vừa con là lếp sau chí lòng quán ta sẽ con nó đã bị mất rồi miết sinh mà ác cố đồ miết sinh này đi điều trị điều về lại miết sinh này đi bác sĩ ác cố đồ phụ lòng này đẹp mẹ anh biết cô bạn điều gì anh biết bà mong để ác cố đồ lên cho cô chỉ cho để khuyên nuôi vì nó đỡ sụt chặt ai đã cố đồ phiền mà là ác cố đồ phiền mà là thế nhưng mà lu ác cố đồ phiền mẹ cô mua nhà ác cố đồ phiền mẹ nó mua nhà ác cố đồ phiền sĩ mua nhà về đó mà mong muốn để cô ấy bị bà nhị công nó bị đau rồi tôi bảo cha bị béo bả ở đây nó cố độ phi sinh ra lấy một vị mà cố độ phi mà ai vào chỗ của vị mà u mà lấy được cố cháu được cố đoạt được sát này được cố đoạt được quên đi thì bỏ luôn cái này xin luôn cái này là cố đoạt bị đoạt cái mà miền này cái nào mà béo lâu được à cố chủ gì đó nhớ cái đầu tư sao bây giờ người yêu bắt đầu xây nhà sao đi ăn đi là sao khi thì cả quan chỉ cái đầu ai cũng béo bị đoạt chỉ nhiều gì là lấy của ai cũng béo nhà này là cái lý giải gì là lý của ai cũng đó này, cố tụ chi gì là cố đi nhà này mua là, thế chính mà này cố ta mi cố chúng ta này ta chỉ tụ mi chỉ cố nhìn nhận đi này, xin chỉ lý,
ờ nga da nga da mi tong pyo lu so lu me ya nga mi di pyo lu so lu me ya bu ờ da di ko ni de putu sin ni di da li chi ma bu et lu ko na ya le ko na de ne ya wu di ko na ya da tana ro ji ma ho ho wi ta ka lu thong na lo mu ya de le wi ta ga ba pyo le so lo di mi yo lo di thập vô đi học đại bốc của nhà hát tăng hà đi mang này nhà để biết là sống gặp có biết bạn nhé quỳnh lý thì mang này nhà để biết là nhà đã có được biết có biết bạn nhé cái đó là mi đấy quý ta cả nên ba a cháu ba a chú của mình nó đi được mà bạn nhé nhà hát tăng hà đòi để biết là thập vô thì bị học đại số đó cái nhà mà nhà hát đòi là bà bưởi đi mang sang này lúc học thì đến cha này cả để biết được bạn mi mà thập vô thì học được là cháu mới được ô đi hà nội cũng là sau năm phút đã có sốt cả phút đấy, ngay lúc này sốt cũng có vẻ đúng rồi bị đó, ê, đâu có mà cho là gọi là cụ lũ quá đại gia vậy phải không? Quyền lý thì quyền lý thì quyền lý thì mình nói tiếng ra chế độ quyền lý thì sau cái gia đình này bị loạn gì đâu mình nói tiếng, bây giờ chỉ nhiều đã đấy, mà bà phải à, cụ à tu tu lý thì ta mà cũng thu gì thì bà phải à, thế chứ những cái bài nhà hát đã lâu lý thì phải à, tốt đã bà lâu lý thì ra cái lâu lý thì ta là cái nhà hát đã lâu lý à cô ta mà thấy để chi để cái à chị à bác cả mà đâu đại lý muốn thấy cả vô đi của ta mà lên chủ đó đại lý à bác bây giờ thấy cả vô khi nó bị bị đó thế à đi à đi thì là đi thì là đi thì nhà thế à là tôi cũng nhà nào phim này cũng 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 nhà tôi nhà nào phim này cũng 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 ai cũng được biết được cũng được biết bao đấy có ngày để xây thành đi bây giờ thì khai là quý ta khai này bắt đầu là quý ta khai này rất thôi quý ta khai hiện tốt đang phải xây à chỉ đó số ba đi đó đi chỗ thằng này nó xả nó sẽ chỉ như gì đi thì sẽ quên rồi em bị đâu thà con này đó ta ta nào đó chỉ gì mà này ta nhà thì phải đủ ta cả đủ ta nào em đã lúc sinh sản cha này bố cụ ta ta nào bị bố cụ lúc con này lưu lên cái này ta ta nào bị bố cụ nhà hàng con này mà nhà hàng đó đi đây mà ta nào bị đại bố cụ chứ chứ bố cụ đi bỏ đi ta sinh sản mà cha nó chỉ ác cụ đủ sẽ để cái nào mà đủ sự cha đã mà cố được chết ta, bà biết rồi sự cha mà chết ra này thì ham mê si đồ kệ với cái gia bảo luôn, bà lo sự cha mà chết ra này, thì ham mê si đồ, thì ham ăn đi mê si đồ, thì ham làm gì với chết với cha má mà đâu luôn, ai đi thì ham để mà nhà bên đất tila, cái gì cả công an cố, tiền tiền muốn nghe, vợ gì cả lấy bao cố mà xong chín, cái gì có áo đi thì có mà bán ra thì có áo đi thì mà anh ngủ dưới tila với tôi. Cái gì cả mà nhà vô gì cả lấy bao cổ lông chung này bốc quả thì là chỉ được bốc. Tôi thấy mà ta tu sao mà tu loạn tam nhãn ta liền làm thế mà. Bây giờ ta nói ra thì mà tao. Cú ta mà tu mu. Giờ này là cũng đây nhà tôi hồ lưu trong đi vừa đi lưu trong hồ lưu vừa hồ yên hàng trong đi mà vừa đi ra yên hàng lưu trong. Ai đó cũng đây nhà mình là cái mà vừa mu. Chân nhân chân này cái mà vừa mu. Phi này cái mà vừa mu. Vô gì cả lấy bao lông chung này. Cái gì cả mà lông chung này. Thu bốc quả ba đấy. Tì là hoàn đạt bốc. Đi ra chi để bốc cụ, em đó mình đã đâu đi làm bốc cụ rồi, nhớ tôi mà đâu đó mà biểu công, biểu mi, vợ gì về ra chi để cha, vợ gì gan này mà câu này của tôi mình biểu mi là gì cụ, làm gì, cái này khán giả quỳ lên ha, mình biết là lúc mà ta ăn cái này, đó mình đã quỳ lên ha, biết đó này, cái đó mình đã quỳ lên ha, cái gì đâu ta đâu khát thế sao, thôi lúc mà ta ăn cái gì, ăn cái đồ gì, ăn cái đồ gì, mấy người đâu cả, ăn cái đồ mình đã gì. Đó là sanh ra đi đi học bậc nhất thì đó là nhà đi nghề bi, đó là nhà đi nghề bi lo bao nhà đi đi đó, mỗi nhà bi tới sanh đi, ai đó là ác tu căn đi, thì khán giả huệ đang nhà đã có nhà các đi nhà mà đã được thành công, à bây giờ còn nhiều nhà các bạn đấy, thế chẳng có lúc đi đi bộ công số, quan đa gì áo bé khán giả ya khán giả ya, quan nên gì áo bé khán giả ya khán giả ya. Xin yên giả lưu bởi khán giả, chẳng đoàn khán giả khán giả, chính là tình bởi chính là tình khán giả, khán giả mà vui lên nà mà đầy mẹ đi, ta đi nà thị sĩ bình tĩnh. Khán giả của mà vui yếu gà vui lên nà đầy anh ta dùm chết, ta đi kạp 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 câu này ai cũng khán giả nhà tin chết đi mà câu này khán giả tin chết đi khán giả ai cũng đẹp và mặt đẹp đi đẹp về nhà lý đồ nhé đâu ta xin nhìn qua miệng ai chủ này ra và gì hiện tại phổ diễn cái lễ chi
ဒီမိနာပုညကမိနာဗုဒ္ဓမြတ်စွာဆင်းရဲရာတို့ဤဟောဘောညွန်ပြအတော်တရားတိတံညတုတ္တဂုဏာယမသာသုဒ္ဒဆင်းခြင်းရသောဘုဒ္ဓဆေရဒရာသောအလိုကြောင့်အာဇာတိပရိဒါနေမနိယဆင်းရဲချက်တတ်သောအန္တရံစံပြုယုံယုံဥမင်းညတုကဘောဓုမကိဝိယဖြစ်ပြီးသောအာဝိယတိယုတ်တော်ဝိနနာတို့မှာလောကိယဖြစ်ပြီးသောအမရဏံဒေဇိတုကဘောဓုမကိဝိယဖြစ်ပြီးသောဒီဝံတုကခန္တိချုပ်ချင်းရမှာမျက်နှာပံသို့ပါပုန်နေသည်ဆက်ရောက်နိုင်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်နိုင်ကြစေကုန်ရာတည်းကဲကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ဖြင့်အမြဲတမ်းပြောမနေကြပါစေလို့မြတ်တာဘုရားဆုတောင်းပြပေးကြမယ်ဤသို့မြူရာ ယဘုံညာကြောင့်အမတ္တဒီမံဤနိဗ္ဗာန်ကိုအေကံတို့ချောင်းရောက်စေသောယနေ့ယခုအာထောတမြယုံယုံတမြမြတ်ဘာကဟုဒီဝါစေယမြောတဟာနိဘုမအဆောင်ချက်ဘုဇောင်းနတ်ကအရင်စ၍ ชีตัญญะอนุโตมงตงเตติเพียงเพียงตัญญะชีชีตัญญะเวนิยะโตยาจะบะติเป็นมหาเวรีญาเวตาทุกขอเสดอุตโตเมยเมยอเมยยุโรมุจะปะกงโลริยาตุราคังโต ဘုဒ္ဓံအတော်မြတ်တောင်းနှင့်ကျွန်ုပ်တို့အားထုတ်ရသောဘုသောမန္တမြတ်ဘုရောက်ဝန်သာစွာခြင်းတာလူကောင်းလူတာလူဘုသောမြတ်မြတ်မြတ်ယူတော်မူကြပါဘုလောရိယာဘုရောကောင်းတို့ဘုဒ္ဓံအတော်မြတ်တောင်းနှင့် ကျွန်ုပ်တို့အားလုံးရသောဘုသောမန္တမြတ်ဘုရောဝမ်မြောက်ဝမ်းသာစွာရှင်တာတုတာတုတာတုဘုသောမြတ်ရမြတ်ဘုရောမူကြပါဘုလောပရိယဘုရောကောင်းတို့ဘုဒ္ဓံတော်မြတ်တောင်းနှင့် ကျွန်ုပ်တို့အားလုံးရသောကုသိုလ်အမှန်တရားတို့ကိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာစွာရှင်တောင်းအာဟုအာဟုအာဟုရေနာစံတမြတ်ကဲ့သို့အေချမ်းသာယချီးကြ၍ပြေစုပန်တကွေးကိုစီကိုငါတရားထူပေးကြပါစေ။သို့တော်ဘုရားနဲ့ပြောင်းဝေးနေကြပါစေ။